Үтүө күнүнэн Маар олохтоохторо эфирга Маар ТВ. Дистанционнай үөрэх тохтоон үөрэнээччилэр оскуолаларын боруогун атыллаатылар. Көрүҥ оскуола сонуннарын. Үтүө күнүнэн! Балаҕан ыйын 14 күнүттэн биһиги оскуолабыт тыгар очно үөрэхтэр саҕаланнылар. Оскуолабытыгар 111 оҕо үөрэнэ сылдьар. Билигиҥҥи бу ыарахан бириэмэҕэ ковид ыарыы аан дойдуну аймаабытынан биһиэхэ туспа программаннан оҕолорбут туспа быйыл саҥа көрүҥүнэн үөрэхпит саҕаланна. Ол курдук икки сменанан үөрэнэ олоробут. Бастакы сменаҕа биэс кылаас, иккис сменаҕа алта кылаас. Бу барытын бу главный санитарный врач России оҥорбут ыйааҕынан биһиги оҕолорбут тус-туспа аһыыр сирдээхтэр, бары киирэллэригэр температурнай режимнарын көрөбүт. Ыалдьыбыт оҕолор биһиэхэ киирбэттэр. Биир эмэ оҕо температуралаах буоллаҕына, биһиги төрөппүттэрбитин ыҥыраммыт дьиэлэригэр төттөрү ыыталыыбыт. Биһиги бэйэ-бэйэбитин харыстаспаппытына, бу ыарыыттан төлөрүйүөхпүт диэн сыалтан маннык ыйаахтары толороллоробут. Оҕолорбут үс оскуоланы үс сиргэ хайытан тус-туспа аанынан киирэллэр. Манна дьуруһуну учуутала сарсыардаттан уонна эбиэккэ кэлэн температураларын бэрэбиэркэлии тураллар. Бары учууталларбыт этэҥҥэ үөрэтэ сылдьабыт. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиэхэ икки учуутал кэллэ. Ол курдук психолог Платонова Анна Александровна Бүлүү улууһуттан уонна Люция Петровна История общества. Улуу Кыайыы 75 сылын чэрчитинэн Ньурбатааҕы профессиональнай техникум үлэһиттэрэ техникумнарын территориятыгар 75 маһы олортулар. Так, би ааспыт неделяҕа оттон кыайыы 75 сылынан диэммит бэйэбит бу площадкабытыгар мас олордубуппут, 75 маһы аҕаламмыт. Онон инники өттүгэр площадкабытын спортивная площадка этэ буоллаа дии. Ону инники өттүгэр итинтигэйбитин күөх зона гынаарыбыт. 75 маһы өтө кыайыы 75 сылынан диэммит олордубут. Айылҕалын тэҥнээмин, суураллабын сыгынньах эппинэн, кытыастабын исиһиттэн, Кута уот кэриэтэ күөдьүйэн, күнэ үөттээх, кэмэ күүстээх, айылҕа оҕотобун түүрбэрэ төрүттэрдээх. Итэҕэлбин кэми кэрийдэн, сүтэрбэтим сүрбэ биири сүүйэҕэ түһүөхпүттэн. Мин кэннибэр өбүгэлэрим уоттара сырдаталлар хараҥаны хаҕыс санаабын куттаран. Арылыннар эрэ кууйар тобу толкуй, барытын бу сиргэ кыайыахтаах. Халлааным киэҥ кыйда хараҥа былыттары Арылыннаҕына киэргэтэр күн утахтарынан Баҕа санаам барын тухары Хардыыларбын араҥаччы Бүгүн Ньурбатааҕы техникум профтехобразования аҕуон сылынан юбилейнай курспутун саҕалаатыбыт. Көрүн сэргээн Алгыс эбээлэр түмсүү сонуннара. Үтүө күнүнэн. Алгыс эбээлэр түмсүүлэрин иһинэн күрэх тэрийэн ыытыллыбыта. Харантыынынан сибээстээн онлайнынан барбыта. Ол курдук биһиги бу күрэхпитин үчүгэйиэн бу сиргэ диэн ааттаан бэйэм идеялаан, толкуйдаан эбээлэрим бары кыттаннар үрдээн үөрэн-көтөн олоробун. Ол курдук буоллаҕына бу үчүгэйиэн бу сиргэ диэн икки түһүмэхтээх, биирэ буоллаҕына дьоллоох түгэн диэн, иккиһэ буоллаҕына айылҕалыын алтыһыы диэн. Эбээлэрим барахсаттар бары кыттаннар онно айылҕаҕа түспүттэрин уонна бэйэлэрэ бу дьоллоох түгэн олохторугар буолан ааспыт дьоллоох түгэннэрин хаартыскаларын ыыппыттар этэ. Инньэ гынаммын мин бу эбээлэрбин уонтан тахха сылы быһа илдьэ сырыттым даҕаны, итинник кинилэр үчүгэй үтүө түгэннэрин, буолан ааспыт бу айылҕаҕа сылдьыбыттарын даҕаны, дьарыктарын даҕаны билбэппин үгүһү бу куонкуруһунан сибээстээн биллим. Улахан аҥаардара үксүлэрэ дьоллоох түгэннэригэр сиэннэрин кытта түспүт хаартыскалара, ким эрэ оҕуруо сылдьан түспүт хаартыската диэбит курдук. Оттон айылҕалыын алтыһыыга айылҕа саамай үчүгэй үтүө түгэннэринэн түбэһиннэрэн түспүт хаартыскалара бааллар. Бу маны буоллаҕына хайдах даҕаны били туохтаабаккабын чэ толкуйдаан көрөн бараммын кыайыылаах биир буолуохтаах диэн санааттан биир эбээбин бастакы миэстэ гынным. Тоҕо? Тоҕо диэтэргин буоллаҕына манна ол хаамай айылҕатын түгэ айылҕаҕа айылҕалыын айылҕалыын да алтыһыытыгар уонна дьоллоох да түгэнигэр наһаа даҕаны үчүгэй түгэни мүччү туппакка оруобуна сөптөөх миэстэҕэ сөптөөх бириэмэҕэ түспүт эбиттэр Петрова Валентина Васильевна. Кинилэр быйыл ыал буолбуттара 36 сыла. Быйыл сайын оттоон, палааккаҕа хоно сытааран бу буолбут түгэннэриттэн холобур онно түспүт хаартыскаларын ыыппыттар иккиэйэҕин. Түспүт хаартыскаларын ол түгэни. Иккиһэ буоллаҕына, бу оттуулларын былаһын тухары кинилэр Иван Прокопьевич буоллаҕына балыктыыр эбит. Онон күн аайы омурҕаннарыгар балык ииллэр эбит. Ону балык хатыртыы олороро баар. Бу олох хамныы сылдьар балыгы хахтыы олороро, хаҕылыы, хахтыы олороро буоллаа дии. Көрүөххэ наһаа үчүгэй баҕайы олох үчүгэй түгэн чахчы бу дьоллоох да түгэн даҕаны уонна айылҕалыын үчүгэйдик даҕаны алтыһаллар эбит оттуулларыгар диэн. Инньэ гынан уоннааҕылары барытын туох даҕаны мөккүөрэ суох, барыларын киэнэ бииртэн биир кэрэ, хонуун, үчүгэй баҕайы түспүт хаартыскалара инньэ гынаммын бу Барыларын иккис миэстэ гынаттаатым. Ким даҕаны киэнэ куһаҕан буолбатах, тоҕо диэтэр бары дьоллоох түгэннэрдээхпит, бары айылҕаҕа айылҕалыын алтыһабыт. Ол иһин барыларын иккис миэстэ гынаттаатым. Ити курдук өссө даҕаны эмиэ түгэн көһүннэҕинэ эмиэ онлайн курдук күрэх, куонкурус эмиэ тэрийээри сылдьабын. Онно эмиэ бу эбээлэрим кыттыахтара диэн эмиэ бүк эрэнэбин. Бу күннэргэ Алгыс эбээлэр түмсүүлэрин ааттарыттан Кыайыы Кыайыы 75 сылын чэрчитинэн тыылбыт бэтэрээннэригэр нэһилиэкпит кырдьаҕас дьонноругар биэс ыалга мас олортубут акация уонна бузина. Бу былырыын буоллаҕына эмиэ бу үгэскэ кубулутан холобур биһиги сыл аайы олордор буолан буоллахпытына былырыын 15 маһы олордубуппут эмиэ декоративнай. Рябинаттан саҕалаан боярышнига уонна эмиэ акация, бузина этэ. Былырыын биэс араас мас быһыылаах этэ. Ону олордубуппут, онтон быйыл буоллаҕына акацияны кытта бузина эрэ. Биһиги сырыттыбыт, Балбаара Балаевналаахха сырыттыбыт, Алексей Панаевичтаахха. Ону таһынан Ульяна Алексеевнаҕа, ону эргэ Виссарион Акымовска уонна Мария Гаврильевна, ону тэҥэ биэс ыалга сырыттыбычча. Ол курдук биһиги сылтан сыл аайы итигирдик этэҥҥэ Бу күһүнү, көмүс күһүнү көрсө сэмэй бэлэхпитин эбээлэр барахсаттар илиилэринэн көмөлөһөн, бу холобур Антонина Егоровна миигин кытта сылдьыспыта. олох үөрүүннэн бу кырдьаҕастарбытыгар барарга барсан үчүгэй баайытык мастары олордуһабын диэн барсан кэбистэҥҥэ сылдьыспыта. Онон махтал буоллун Антонина Егоровнаҕа. Уонна оттон бу маһы биэрбит Ксения Баһылаевна Бузина биэрбитэ. Ону таһынан бу тыыл бэтэрээннэригэр маста олордорбутугар эмиэ дьиэм кэргэним аатыттан диэн Тобуонап Николай Дьячковская Машалаах Мария Бузина биэрбиттэрэ үс Бузинаны. Инньэ гынан дьэ уурдук туппутунан ыалларга сылдьаммыт мас олортубут. Ол курдук үтүө үгэс салҕанан бара турдун дуу. Алгыс норуот айымньытын киинин үлэһиттэрэ олордубут мастарыгар уу кутан көрөллөр, харайаллар. Умнуом суоҕа Ньурбабын, бэйиэт, суруналыыс Николай Иванович Харитонов Николай Чор 85 сылыгар аналлаах хоһоон ааҕыытыгар кэтэхтэн күрэххэ биһиги нэһилиэктэн кыттан Сардаана Федорова «Таптал сылаас иэйиитэ» анал аат кыайыылааҕа, Варвара Самсонова «Сахам сирэ ытык дьылҕам» анал аат кыайыылааҕа, Мария Оппудонова «Таптал чараас тыына» анал аат кыайыылааҕа буоллулар. Күлэр-үөрэр түгэннэри, күннээх чаҕыл халлааннары, кэрэхсэнэр кэрэлэри, ким да билбэт дьиктилэрин мин эйиэхэ бэлэхтиибин, ким да билбэт дьиктилэрин. Умнуллубат үөрүүлэрбин, умуллубат кутааларбын, уйадыйбат санааларбын умсулҕаннаах иэйиилэрбин мин эйиэхэ бэлэхтиибин, умсулҕаннаах иэйиилэрбин. Сирэм күөхтээх алаастары, сибэккилээх кырдаллары, күстэх оонньуур үрүччэтин, күн сөтүөлүүр көлүччэтин мин эйиэхэ бэлэхтиибин, күн сөтүөлүүр көлүччэтин. Самаан сайын хампа күөҕүн, кылбаа кыһын сырдык хаарын, күндүл халлаан күлүмнэрин, көмүс күһүн муудараһын мин эйиэхэ бэлэхтиибин, көмүс күһүн муудараһын. Олох дьикти түгэннэрин, олох элбэх эгэлгэтин, олох араас абылаҥын, олох уйан үөрүүлэрин мин эйиэхэ бэлэхтиибин, олох уйан үөрүүлэрин. Сахам сирэ Николай Чуор Байанайдаах мин аар тайҕам, Сахам сирэ ытык дьылҕам, Кылбаа маҥан саҕынньахтаах, Көмүс алмаас киэргэллэрдээх, Улуу модун Өлүөнэбэр Күлүмүрдэс күн сөтүөлүүр, Таба баайдаах хоту сирбэр Дьүүкээбилэ дьирибиниир. Олоҥхолоох сахам сирэ, Оо, мин дойдум күндү, кэрэ, Сүрэх үөрэр дьикти сирэ. Эйигиттэн дууһам иэйэр, Оо, мин дойдум сахам сирэ. Түмүк нэһилиэгин олохтооҕо Валентин Иванов Наһаарабыс Балантыын Николай Харитонов Чуорга анаан суруйбут Чуор убайбытыгар хоһооно. Чыыстай поэзия чаҕыл тааһа, чолбон сулуһа, чулуу бэйээт чаҕаан хоһоонньут Чуор Ньукулай Чаабый уол сааһыттан чобуо бэйэтинэн, Чахчыта даҕаны чардааты таһынан чаалыйан талаана, чээлэй күөхтүүр чоҥолох алааһы, чараҥ хатыҥы, чагда ойууру, чочур мырааны, чай тастыы чиргэл санаалаах, чопчу сыаллаах чэгиэн олоҕу, чох уоттаах тапталы, чэмэлкэй күннээх чэлгиэн тыаллаах, чыычаах ыллыыр чыыбаайы оттоох, чэчир анньыллыбыт чэлгийэр куочайы, чычааһы тутуспакка чүөмпэни мээрэйдээн, чыпчаалга да ыттан чачараабыт чараас куттаахтар, чаккыраччы ытыыр чыҥха атыннык чочуонай тыллары чыыппааннаан сааһылаан чэриличчи суруйдаҕа. Чуор бөрүөтүн чаампыга саайбакка, чиэс маска ыйаабакка, чиэстээхтик бардаҕа, чиэстэбил өйдөбүл чуорга ананнын. Чыып-чаап диэммин чуор кытаатыннарбыт чигдитин тэпсэн, чээрэлээн батыһан, чээччэйэн эрдэҕим. Манан биэриибит түмүктэнэр, аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.